Non abangke ave kimi atum aphan kenangsot alam singsi neli translation mate larpon ikpo. Alam sing ke lapu ik thanlo, "You will always remain in my eyes," pusi pupon iklo. Labangso alam sing aphan Hindi alam pen ke "Tu meri aankhon mein sada rehna." Ilitum Karbi alam pen ke, "Nangli mek along le kaita dover noi." Pu lapusonsi ilitum larpon ik nangpo. Donmarlitum, Sar Hornbi Mixes Video YouTube channel along nanglitum kadokave do-an aphan sitame pini arni kemek kardom. Donmarlitum, pini lethot ilitum Karbi alam pen areng kelok alam kosonsi larpon ik nangjima, mate translation pon ik nangjima, charli pon iklonang. Pini viewer atum pen karju special alam singsi neli nangtum aphan than pachini pon ingtung, labangke, "Nang kodak anlo non nangkele ke." Labangso alamthe aphan Hindi alam pen ke "Abhi tum kahan tak pahunche ho" pu nangpo. Lapen English alamthe pen ke "Where have you reached now?" pu lasonsi ilitum larpon ik nangpo. Laso adunthu charli pon iklonang. Laso adunthu alam sing labangke, "Nang kodak anlo kele ke." Hindi pen ke "Tum kahan tak pahunch gaye ho." Areng kelok alam pen ke "How far have you reached?" pu lasonsi ilitum translate pon ik nangpo. Adunthu kenangsot alamthe labangke, ante. Komane abangphu ke ente lapu ta ningje, lake adverbs. Ante, ente aphan ke English alam pen and then pulo. Ante non ke pilo ne keklem nangpo. Labangso alam seng aphan Hindi alam pen ke "Aur phir mujhe kya karna hoga?" pu lapusonsi ilitum larpon ik nangpo. Lapen English alam pen ke "And then what will I have to do?" pu lasonsi ilitum larpon ik nangpo.